Сочири хӗллехи Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ кӗҫех Шупашкара ҫитмелле. Чӑваш Енре ӑна кӑҫалах декабрь уйӑхӗнче кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗтӗм спорт тӗнчи ҫитес ҫул Сочи хулинче иртекен 22-мӗш Олимп тата 11-мӗш Паралимп вӑййисене чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӗсем февралӗн 7-23-мӗшӗсенче тата мартӑн 7-16-мӗшӗсенче иртеҫҫӗ. Унччен вара Олимп вӑййисен тӗп символӗ ҫул ҫӳреве тухӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫулӑма Грецирен илсе ҫитермелле. Мероприяти Мускавра октябрь уйӑхӗнче уҫӑлӗ. Кун хыҫҫӑн ӑна 2900 хулара кӗтсе илӗҫ. Ҫулӑма 14 000 ҫын ылмашӑнса йӑтса чупӗҫ. Чӑваш Ен те Олимпиадӑн тӗп символне кӗтсе илме хатӗрленет. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Олимп ҫулӑмӗ Шупашкара кӑҫал декабрь уйӑхӗнче ҫитмелле. Ӑна хула урамӗсем тӑрӑх 30 ҫухрӑм йӑтса пыма паллӑ спортсменсене, пурӗ 160 ҫынна шанӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов Шупашкарта ҫак пулӑма халалланӑ савӑнӑҫлӑ уяв иртмеллине палӑртрӗ. Унта 300 волонтер хутшӑнмалла. Вӗсем Пӗтӗм тӗнчери ҫуллахи универсиадӑн тӗп символне кӗтсе илекенсем. Аса илтеретӗп, пирӗн пата кӑҫал июнь уйӑхӗнче универсиада ҫулӑмӗ ҫитнӗччӗ. Вӑл Ленин тата Мускав проспекчӗсемпе, Чапаев скверӗ, Гагарин палӑкӗ умӗпе, республика тӳремӗпе иртнӗччӗ. Ҫулӑма Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнче чӗртнӗччӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинче хӑш-пӗр ҫӗрте концерт лапамӗсем ӗҫлӗҫ. Унта паллӑ артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе куракансене савӑнтарӗҫ. Урампа Сочири Олимп вӑййисен ҫулӑмне йӑтса чупакансене хула халӑхӗ ӑш пиллӗн саламлӗ. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика.